apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, nih hari Aye pengen jalan-jalan ke Stadion Pakansari nih teman-teman. Ame Bang Jago nih, ye pan Bang ye. Kita pan udah janjian nih, udah ada kali 2 bulan janjiannya. Iya sih, si Baron mah kalau janjian suka begitu lama dijalaninnya. Maaf ya Bang ye, ay sibuk soalnya. Iya, untung kali ini mah jadi ya kita jalan-jalannya ye. Iya, bentar dulu Bang. Apalagi sih, ada yang ketinggalan emang. Tak dulu, kayaknya iya denger suara ondel-ondel nih. Noh, pan, bener pan ada ondel-ondel. Lah, terus bagaimana ini? Kita kan pengen jalan-jalan ke Stadion Pakansari. Ntar keburu kesorean, Baron. Ya bentar dulu nape Bang, ini pan buat pecinta ondel-ondel. Ah, lumayan pan jarang-jarang ketemu ondel-ondel lagi ngibing gini lagi nih. Aduh, bentaran ye. Oi, empok, empok, sini pok, joget dulu pok. Oi, empok. Yo, ayo dicuekin. Hahaha, mang enak dicuekin. Kata Ayu berangkat dulu. Bentaran dulu ngape? Sabar. Pok, sini pok. Aduh, Baron dia kagak denger Baron. Ya udah samperin aja nyoh, samperin ayo. Ah, ampun Daron, Ron, pakai disamperin lagi ah. Ya dah, ya dah. Ada. Empok, empok. Dah po dipanggilin. Ih, ngapa sih Bang? Ngejar-ngejar aye. Lah empok dipanggilin juga. Maaf ya Bang ye, emang kupingnya rada-rada budek ini. Soalnya waktu mandi keseringan kemasukan air jadinya budek. Iya iya. Adik-adik aja. Ya udah ya Bang ye, Aye mau jalan lagi nih Bang. Aye mau periksa ke dokter. Ke dokter apa ke tukang sedot WC ya Bang ya? Yang buat ngini nyedot air di kuping Aye nih. Ya ke dokter lah po, masa ke tukang sedot WC? Lah tapi dokter emang bisa nyedot Bang? Ya bisa kali pakai sedotan. Adik-adik aja tuh ondel-ondel. Ran, jadi bagaimana ini Ran? Kayaknya udah kesorean deh Bang. Besok lagi aja ya Bang ya. Aduh, Baron, Baron, ah, bagaimana sih? Besok kapan? Nunggu 2 bulan lagi. Hehehe.